O mama, medo gbe lo. Oh, enya kpɔ nam ŋutɔ. Oh, eƒe neni le asiwò? 50. Elɔfa ɖeka 20. Oh, etsi lo. Ao, Mawu yra wò ŋutɔŋutɔŋutɔ. Ke leke nèkɔ nɔ agbe hafi ete ŋu nɔ agbe kakakakaka va se eƒe 120 ya nèxɔ gakea tugbedze ko nèganye geŋgeŋgeŋ ale? Eyi nɔnɔme ye mía dzilawo wodzi mí wokplɔ mía míezɔ kpakple wɔ yana. Nɔnɔme yi ke mia dzilawo kɔ eye wodzi mi wokɔ kplɔ mi. Nɔnɔme ke wokɔ kplɔ mi hafi mi te ŋu ŋuti eɖo to ese gbe na wo kakaka eye wònyo na miwo hã. Nèle agbe kakaka va se ɖe egbea míwo viɖiviɖiwo hã míva tso ɖo. Nɔnɔme yi wotsɔ kplɔ mía nɔnɔmea dzi koe nya me le fiase ɖe gbe me. Le míaƒe ɖevime, leke mikɔ nɔ gbe yi? Míawo ɖevime le míetsɔ nɔ gbea, míenɔ agbe fafa ɖe. Ale ye le ye wo mía dzilawo yi me kɔ, ama me ko míawo hã míekpɔe le. Mía dzilawo gblɔ na mí be yi ma dziwò sia, agbe yi nɔ ge ne le yi. Menya nanɔ anyi yeaka dzro ko o. Ne kpɔ fi hã he, ne kpɔ fi hã he. Menye nenema o. Ita ale ale ale. Míade kɔnu nye ehlɔ̃ kɔ. Ye nye yi, ye nye yi, ye nye yi. Woxli mí. Woxli mí kɔ. Míawo hã mía dzesi emɔ dzi nɛ. Ko míawo hã míezɔ ɖe edzi. Akpe tsã eyi mi nɔ ɖevi ma ne enu dzɔ abe wobe mi na taflatse ame ɖe trɔ megbe wobe ŋu dɔ ge na amea. Ɖevi mɔkpɔkpɔ li be mi te ŋu gena ɖe teƒe ma ko atsɔ le mia ɖokuiwo si ko be wo ŋu dɔm afi egba ta nye hã mi. Ao. Ke leke mi wɔ nɛ? Ne nuwo dzɔ nenema, ŋka ɖewo míawo lɔ ge ɖe xɔ me. Míedo ge ɖe goto. Kaka woawɔ vɔ petee hafi míate ŋu ado ɖe goto. Le mɔ kawo dzie mia dzilawo tona hafi exlɔ̃na nu mi alo ƒona nu na mi ke woƒo nu na mi ko mi si mi ɖona to wɔna ɖe edzi? Mía dzilawo woyɔ ge, wogblɔ ge nu. Le yi ke wɔnawo yi me kɔ, wogblɔ ge nu. Ko hã mese ge. Eyi taflatse mi ge ɖe ɖetugbui me alo tugbedze ƒo ɖe mia ŋu ko mi zɔzɔm gɛŋgɛŋgɛŋ yi ma nenye be wòɖo emawo yia leke eya mikɔ léna be na mia ɖokui mikɔ lé be na mia ɖokuiwo kakaka hafi eva yi ɖe atuƒe eva nɔ atuƒe wòdze edzi na mi kakaka va se ɖe egbea. Le yi ke míetsɔ nɔ tuƒea, dzila yiwo dziwɔ egblɔ na wo be ekɔ ye nye yi, kpɔ ye nye, kɔ ye nye yi. Nazɔ va ale, nazɔ va ale. Ne zɔ ɖe edzi kɔ, enyo na wò hã. Ate ŋu atɔ asi ekɔ ɖeka, ekɔ ɖeka eve aɖewo yiwo ke dziwòlawo de na wò be nàzɔ dzi ne wòanyo na wò eye hã nezɔ dzi wònyo na wò. Ekɔ yi ke wòdoa, ekɔ nye be nyɔnu manɔ anyi nànye vi ko woadzi ko, nànɔ anyi ko yeaka dzro ko. Gbɔdome, gbɔdomedede menyo na wò. Mègayi o. Nanɔ afi ɖeka. Ne ele afi ɖeka, enyo na wò hã. Ese mawo de na mí ema. Akpe taflatse lo hafi nàɖe srɔ̃a. Wo ŋutɔ ko yi ɖe gbɔdome ne va kpɔ ŋutsu wònyo ne wo ne va gblɔ ne dziwòlawo be wò ame yi be yeaɖe ye loo alo dziwòlawo ŋutɔwo li ye ŋutsuawo va bia dziwòlawo be wo yewodzi be yewoaɖe wò. Dzinyelawo nyamagblɔe be nya me yi ke ɖe ma ye ŋutɔe ƒe fofonye gbɔ be be yeaɖe. Ko fofonye hã lɔ̃ ɖe edzi nɛ kɔ. Ye metsɔe ɖe. Akpe. Hafi míanɔ dzi yima, ne le ŋku ɖe egbe ŋkekewo mea, aleke míwɔ sɔhɛwo kple míwo ɖeviwo míkɔ agbe nɔ mea, ate ŋu akpɔ kpɔtsɔtsɔ ɖe le ŋu nàgblɔ na mí. Ekpɔtsɔtsɔ le ŋue nye be eviwo ke dzi me mía viwo kple mía viwo viwo lea, míegblẽ ʋu do kpoe. Míegblẽ ʋu do kpoe. Nyɔnua ne edzi wò kɔ, ŋutsu ye nèɖe kɔ, ŋutsu ma ko gbɔ nɔ ge nèle. Ne be yewo yi agble, miayi agble. Ne be yewo tsa asi, miatsa asi. Ne mele afi ya matsa asie matsa. Ŋdo nyui sie matsa ʋu kaka hafi va ɖe asie ŋu. Meɖe asie ŋuti hã, egbegbe hã enyo nam. Enyo nam. Asi kawo mee nèdena va dzrana ŋdonuiawo? Ŋdonui ne meva ya xɔea, nyemetsɔe ne de asi me. Kɔƒe kɔƒe kɔƒewo dzi ko menɔ tsatsam mele. Ye ko medzranɛ. Akpe egbe míwɔ sɔhɛwoa, ame geɖe nɔ nu ƒom be wo ne ye asitsama medzidze ne yewo, ne ye wɔ hã menyonyo ne yewo. Eƒe yevu gblɔna be secret. Leke nèkɔ tsa asia mɔ kawo dzi nèto tsa asia hafi wòdze edzi na wò, wòde dziwò kakaka va de asi ne egbe? Meto mɔ ɖeke vovo dzi o. Abe le fofonye kple danyewo wotsɔ ƒo nui. Mehe le dzi na wo kɔ. Nye hã metsɔ mawo hã xɔe woawo hã xɔe ɖe dzi nam kɔ. Ya dzi ko mele. Ɖeku na ɖo ŋku edzia, eka yi tututu wokɔ wò kɔ ɖo fia? Wo ke wotsɔ metsɔ ɖo fia. Wo ke wokɔ me ɖo fia. Ate ŋu aɖo ŋku nane dzi nu ɖe yi ke dzɔ le ƒe ma me ko hafi wova kɔ kɔ ɖo fia. Kɔ me ɖo fia fi ʋɔtruvia va. Eyome wokɔ me ɖo fia fi zadokeli hã do. Taflatse eɖe srɔ̃ hafi wokɔ wò ɖo fia? Esrɔ̃. Ee. Eɖe srɔ̃. Ee. Ke mɛku vi woame neni nèdzi hafi wova kɔ wò ɖo fia? Evia. Evi eve ko madzi. Edzi vi eve. Wova kɔ wò ɖo fia. Ee. Hafi woakɔ wò ɖo fia ɖe, leke dekɔnuwo nɔe? Leke edua nɔ edua me ƒe ekɔnuwo kɔ enɔ hafi wova kɔ wò ɖo fia? Eduawo kɔnua, eduawo kɔnua ɖeko le sẽŋ. Ke tɔtrɔ yeyewo ke vavam fia, ya ko dua va atɔtɔ. Tɔtrɔ yeyewo abe tɔtrɔ kawoe ene? Tɔtrɔ blema nu yiwo ke mía tɔgbuiwo wɔ. Tsɔtsɔ ze míawo hã. Blema mɔ gawɔm. Blemanuwo abe kawo ene? Nu kawo ene? Blemanuwo abe zikpui kple ade kple tɔʋonɔ. Numawo katã woawoe nye eɖu yi ke le gbadzame na aƒedɔa katã. Numawo katã wova ɖe asi eŋuti. Ko mía ame yiwo ke ese nu gɔmea, míawo koe le eŋuti. Le eŋuti me míetsɔ mesɔsɔm o. Míetsɔ mesɔsɔm o. Gake míhekɔ le yie. Akpe. Le eme ke nège ɖe fiagblea mea, le wò fiaɖuƒea, aleke wòkɔ kpe ɖe havedu ya ŋu? Nɔnɔme kawoe ne eɖe fia? Nu kawoe nye ɖɔɖɔɖo yiwo ke nèwɔ kple kpekpeɖeŋu yiwo ke nèwɔ yi ke wɔe be havedua nye du le te ŋu egbea? Havedua ele te ŋu gake mele te ŋu tutu o. Míele fiagblea mea, míele fiagblea mea, ele ɖoɖom. Míele fiagblea mea, ele ɖoɖom. Yi wòva wɔ nenema wòva ma nenema kɔ, megale ɖoɖom. Taflatse efiawo domee ma alo edekɔnuwɔwɔwo domee ma? Edekɔnuwɔwɔwo domee ma. Ke le woƒe fiaɖuɖua me, abe aleke mebia wò tsã va yi ene, nyɔnuwo le havedu ya me, zi geɖea mamawo ŋutie mí nyɔnuwo mítena ɖo koŋ xɔna aɖaŋu le wo gbɔ. Woɖona aɖaŋu na mí, mízɔ le ne wòanyo na mí. Aleke nèkɔ le nyɔnuwo le du ya me yi ke woate ŋu agblɔ fia be o le woƒe fiaɖuɖu mea, ye yewo hã yewonye ame egbea? Abe aɖaŋu kee nèɖona na wo. Meɖo aɖaŋu na wo gake mewɔxɔe o. Mewɔxɔe o. Womexɔe dem o. Ne aɖaŋu kee nye aɖaŋu ya nèɖona na wo hafi womexɔnɛ dena eme o. Aɖaŋu yi ke nye aɖaŋu meɖona na woa, ye nye be fia míeɖo fia, míeɖo teƒe bubu abe dumeyiyi ene. Eyi hã le míewɔ ge, eyi hã le míewɔ ge. Ne meɖoe na woa, ɖeko wolɔ̃na. Mewɔnɛ. Efia be efia na nuwo bena be etsɔ yi megava li o, woate ŋu awɔ ɖe edzi, woate ŋu ato eƒe afɔdome ano ye teƒe gake womexɔnɛ dena eme o. Nu ke ya nède dzesi be ye tae womexɔnɛ dena eme o? Nu yi ke mede dzesi nye be nenye enya ma ke megblɔ na woa, nenye woama ɖe ɖo dze tame loo be yeawɔ ŋutia, afɔ va gbɔnye ɖe abe mama nya negblɔ na yewo ŋutsɔ. Enya leke nye nya. Nye gbogbo susu bubu aɖewo keŋ. Wo ɖe kekui meɖo afɔ gbɔnye kpɔ. Ko ya ko nye hã mazi kpi. Abe aɖaŋua leke eye womexɔ aɖaŋu ya dem o. Leke nèkpɔ be wòate ŋu akɔ agblẽ nu tso wò ŋuti? Eŋugblẽ ge ɖe. Eŋugblẽ ge. Eŋugblẽ ge tso dziaƒo. Eŋugblẽ ge. Ate ŋu atɔ asi nu ɖeka eve yiwo ke gblẽ go le ŋuti na mía? Nu yi ke gblẽ ge wòlea, enye be mianɔ dume dume nanyoa, ne mieɖo ge wòanye susu miaɖo wòanɔ mia si. Etsɔ ne ɖe gadzɔa, ye hã mianya nua tso eŋuti. Ŋutsɔ ne ɖe gadzɔa, mianya nua tso eŋuti. Ye ma ɖom ne mi mia ŋuti ɖom na amewo ɖe, lekee mewɔwɔ ge? Wɔwɔ ɖeke mele asinye mewɔ ge o. Yo, da, meɖe ku. Enye mama ƒe evi nenilia? Nye nye gbãtɔ. Eyi ne nye evi tsitsi gbɔna eye ne kpɔ be wokɔ mama yi ke nye dawo kɔ ɖo fiae. Leke nye eƒe nɔnɔme, eƒe dɔwɔnawo le fiagblea me nàte ŋu agblɔ? Danye yiwo ke kɔ ɖo fia nye ame va tsi ɖe ŋua, ewɔna dɔ le ya ke nye fiadɔ kɔ ewɔnɛ le ɖoɖoa nu. Abe ɖoɖo kawo ŋue ne? Ee, abe alea ke ko nenye be woɖo wò fia nàkplɔ dua abe alea ke nàkplɔe ne aɖo ɖaŋu ne wò ewɔnɛ. Eme kɔ be dada mama ɖe me be asitsala ye nye yetsa asi. Ehee le havedu ya ma ka ɖe dzi be nyɔnuwo le dua me zã. Abe le mama ƒe fiaɖuɖu gblea me eƒe edua kpɔkplɔ enuƒoƒo na nyɔnuwo, nyɔnuwo ƒoƒo ale ke woƒona ƒu nyɔnuwo ŋui aɖo ɖaŋu ne woagblɔ be ye hã ale zɔ hafi wòva zu ne ye ale. Tawo hã ne zɔ ɖe edzi ale ma alo ɖoɖo ka ŋue ya mama te ŋu eɖona ne nyɔnuwo abe wo ŋutɔ hã nyɔnue nenye wòƒona ƒu mi ewɔna yi ke wòle be míawo nyɔnuwo hã mikpɔna ŋgɔgbe yiyi. O eɖo aɖaŋu ne mi ke nye be asitsala wònye ba eƒe aɖaŋuɖoŋui nyanye boŋ nyanya enye dzrana aɖaŋuɖoŋuia eɖewo ɖi. Ekɔ nɔ atsama hafi dzranɛ nɛ. Eƒoa nu na míawo du míawo nyɔnuwo kple su bena wo hã nenye be le yi ke nele etsɔ wòava nyo ne wo hã eƒona nu ne mí nenema. Ya ko míekɔkɔ le dzi. Akpe mama eyi wòdzi woa le mama ƒe nuƒomea egblɔ nya ɖe be ale yi yewo dzilawo kɔ he yewoa yewo be yewo hã yewo te ŋu yewoƒe agbe te ŋu zrɔ̃ tu kaka yewo li va se ɖe egbea. Ma dzi o taflatse nyɔnuvie nenye ne tsitsim gbɔna nuxlɔ̃amenya kawo ya wònɔna nam wò ye nexɔnɛ dena eme nesɔna ɖe edzi ko be wo hã egbea wo hã nete ŋu li naneke menye kuxi na wò. Ao yiwo dzi mía egblɔe na mí be nyɔnua ne le anyia megado togoɖi andzɔtsa ma nɔ yim yi ke nye bena abe ne yi ɖe yi gbɔ na yi ɖe yi gbɔ no. Edɔ yi ke nawɔ naɖu kpakple asinuɖe ya ke anɔ asiwò. Egblɔe na mí ta ya wò nu ya yi kɔme kɔkɔ de te le adɔ me. Kɔme kɔ de te le adɔ me nye hã mewɔe ʋu. Ɖeɖi va te kɔ yi megawɔ mele egbã me haɖe ko. Ta ede wò mɔtɔtɔ dɔ me. Ka mɔtɔ lae nenye? Ee, te le eme nye. Maleku yɔ ŋkɔ na mi. Ŋkɔ nye Amadzebu. Maleku miame neni mama dzi? Edzi miame 7 gake ɖeka mele anyi wòso miame 5. Ede dɔwɔɖui asi na mia katã. Ee, edi. Nenye emɔtɔ la, ame mamlɛawo ɖe nu kae wonye? Ee, ame mamlɛawo wonye ahakpala, ame aɖewo nye nudzrala le ege. Akpe ne ele ɖetugbui me nɔnɔ kpɔ be ne mi tsitsim vi ɖe gbɔna nɔnɔme va trɔna na mí. Ne wòva ɖo ɣeyiɣi ma mía dzilawo tena ɖe mía dzi sesĩe ɖe enu nu xlɔ̃me mí. Le yi ne ko ɖo ɣemaɣi ɖe leke nɔnɔmea kɔ nɔe? Leke mama kɔ ƒona nu na wò? Abe aleke ne? Abe ne ɖo ɖetugbui me. Abe leke míawo nyɔnuviwo fia mí li egbea. Mekpɔ tsi ɖo afi ɖe koko mí dze ha. Ne mí tso ko mí dzo afi dra. Mía dzilawo hã menyanya koko mí dzo ɖo gbe. Le ɣemaɣi eyi ne ɖo ɣemaɣi yome ɖe leke wòkɔ nɔe? O, nye magblɔe bena nya nyemeglo ye me dɔsrɔ̃ƒea nyemeglo gake yi megbɔ ye ŋutɔe be yekpɔ ame le aƒea me abe alea ke wole na ye be nyemanɔ aƒea me nɛ abe ŋkuta ɖeɖe ene ye mele woƒea me ta ye tsɔ me ne ŋutsu. Ta ye ŋutɔe tsɔ wo ne ŋutsu. Ta edze dzi na woe. Ewɔ edze dzi. Ke ne le ŋku ɖe ale yi ke abe wotsɔ wo ne ŋutsu wòdze dzi no kple ale ke mí nyɔnuviwo ɖe ko mítsona agba ko ne mínya kpɔ ɖe le gbɔdome ko mí kpli ɖo be o mía srɔ̃e ma alo be yeaɖe mí ale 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 ɖe ne le ŋku ɖe ema yi tɔ kple egbetɔ yi ke wɔm míle fia ŋua nya ke ya nàte ŋu agblɔ tso eme. Ao. Nya mate nya ɖeka abe fifitɔ ewɔ nui edo fievo abe game ma yiwo wo hã no ke no ko ya ko nɔ ŋuti nɔ ge gake efia ale ko nɔ ge ko bɔ wo ŋutɔ aɖo gbɔdɔ ko age ɖe eme nenemae nye nua. Nenye be mikpɔ ɖeviwo alo nyɔnuvi ɖeviwo ko. Woyi eva dzi vi ɖeka ɖe ŋuti kɔ gbe esrɔ̃ mele wo si o. Wole egbɔme nenema keŋ ɖe leke woƒe seselelãme kɔ nɔnɛ. Nya ɖo vena dɔme nam. Etsɔ ŋu hã nyɔ nam. Ye tɔnye. Da nya me nyɔnuvia mele asinye. Nya me dzɔ nyɔnuvia nye me dzi kpɔ ta mele asinye. Ta ŋutsuviwo ko le asinye ta ne me wo kpɔm le gbɔdome eƒe atɔviwo wo fofo eƒe adeviwo fofo. Ame tɔnye ga ame mo gbɔ de ga. Ya ko me kɔ nɔ eŋuti. Akpe ƒo eɖo ɖaŋu na mí míawo egbe nyɔnuviwo ke gbɔna fia xlɔ nu mí ale yi ke míkɔ nɔ agbe hafi atu ƒe tandze dzi togbɔ be menye ŋutsu koe ɖe sia ɖe wɔ go gakea wohã tɔwo ƒe li ate ŋu aɖo ɖaŋu na mí le míakɔ xlɔ nu mía ɖokui. O nya megblɔ nɛ nu megblɔ nɛ ne nye tsiwo viwo nye tsiwo dzi nyɔnuvi ta megblɔ nɛ nu be wode wo suku be no wɔ ale sukua no yina vi ɖe ko wotɔ wode wo dɔme be no yi ale no yina vi ɖe ko wotɔ ko vɔ ke na va nya ko vɔ efo ko ya nu wo si ke ne gbɔ ɖekɔ nu no wo dzi le wo ƒo wo ʋu hã wo ma si ma ko yi ge wo le ee enye nye wo te alo nye nye ma ɖewo da leke megawɔ ge elabe tɔnye dɔm wɔ ge gake menye tɔnye ya wò dɔm wo haɖeke o ye ko mekɔ nɔ nua ƒom no gbɔdometɔwo kple tɔnyewo katã. Míawo hã míenɔ agbe ke míawo míenɔ mía dzilawo na mí míenɔ ʋuu va se ɖe alea míawo hã míenɔ nenema ne etsɔ wɔnyo ne mí katã ne míaɖu. Nu kawoe nye nu yiwo ke nye ŋukpe ka amewo neto le woƒe atuƒe nɔnɔme gakea medo dzre ne ŋutsu o alo menye nu yi ke he kakla va mia dome. Ao nya yiwo tsɔm ne ame aɖe ma ko nya nye megake na ŋu ta míawo ɖe ko míeli va se ɖe fifia. Yo akpe mama mava gbɔ o na xlɔ nu mí míawo egbe viwo mí ma me bu mo mí me to ɖo mo mí me ɖeke me hã se mo ne mí tsitsim vi ɖe ko mí be míawoe nye yi gbegbe míawo gbegbe nye yi mama ale yi ke ne te ŋu lé be na ɖokuiwo kakaka nɔ gbedzidzi va se ɖe gbea gake tugbedze ko neganye zɔzɔm geŋgeŋgeŋ medzi be naɖo ɖaŋu ne míawo naxlɔ nu míawo ɖeviwo bena míate ŋu ato afɔtoƒe awɔ ɖe woƒe aɖaŋuɖoɖowo dzi be míawo hã míate ŋu atsi abe wo ene. Yo, awo nye ke magblɔ. Wozɔ. Nye ke magblɔ nye be eviwo ke dzi me mía viwo le fia. Mɔ afɔ nyui ɖeke ɖe me. Afɔ nyui me ɖe me mɔ le menyo. Evi ɖewo dzi ne wo sa etɔgbe esa nɔgbe. Ne se tɔgbe se nɔgbe kɔ enyo nu. Enyo nu. Ŋutsua menye gbɔwo katã gbe koe eganɔ ŋutsu si wòtsɔna na nyɔnu. Wo nyɔnu hã vi ɖe ŋutsu hã vi ɖe kɔ mikɔ le dzi. Miaɖo ɖaŋu na mia nɔewo. Egbe ɖe fi ka yi ge míele gbea? Ŋkɔ ge míele gbea? Míegblɔe se ma ne mia nɔewo kɔ evɔ. Míegblɔe mía se ma ne mia nɔewo kɔ evɔ. Ke ye ŋutsua gblɔ nya tɔwo be yeagbe ŋuti. Ŋutsua gblɔ nya tɔwo be yeagbe ŋuti. Menyo. Wo nyɔnu natsi atsi me yi gbɔ nele ye wònye ɖevia ne bubu tsɔ ge nɛ. Bubu ye nye Yehowa tsike. Ye nye Yehowa tsike. Ne bu nɔviwoa, ne bu wo ŋutɔ ɖokuiwoa, ye natsɔ gabu nɔviwo hɛ. Nya mamlɛtɔ, nu ke nye ya nedzi be woawɔ ne havedua be wòakpɔ ŋgɔgbe yiyi? Havedua etsi. Etsi kple mɔ. Ŋkɔ enua sesẽ ne mɔa, oo mekpe fu hafi de sremaŋu. Sramaŋue mi na dɔyɔƒe le. Ee, sremaŋue míeɖo ʋu le na hafi akatsi. Efia be eʋu mete ŋu vana aƒea me. Evana gake mɔ menyo. Mɔ menyo. Emɔ menyo. Emɔ menyo. Bebli hafi ye meyi. Ko havea enye du edu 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 xoxo edu xoxo gake ee ye nye enya yi megblɔ gbã va yia o gama na ge ɖe kpɔƒe ma anya be yeage ɖe du me. Gake mava wo ŋu fi ko. Afi ma hã yi hã ƒoƒu kutui, fi hã ƒoƒu kutui, fi hã ƒoƒu kutui. Mekawoe ga mekawoe ga ŋu wɔ ge. Ma ɖeke megale anyi o. Ma ɖeke megale anyi o. Ko ke nu yi ke nɔ anyi fia, ee meɖe ŋku be edzi yia nenema gbegbea, ne eka wò ŋu yi ʋee ɖe. Efia be ne wotrɔ mo ɖe dekɔnua. Ee. Ne wotrɔ mo ɖe dekɔnua ŋu. Ta efia be etsi mele mia si le have o. Ee. Emɔ hã menyo. Ee. Ta hafi mi ado ɖe mɔto aɖo ʋu hã nye nu sesẽ. Enye nu Hafi sesẽ. mi ayi ɖe dɔyɔƒe hã nye nu sesẽ. Ee. Ta kuku ɖem be ne wova ɖe tsi na yewo. Ee. Woakpɔ mɔ gbɔ na yewo. Ee. Nukpɔla veviwo, míƒo nu kple mama gidiga evelia le have fiakpokɔƒe have fiakpokɔƒe. Eƒo nu na mí tso ɖevime gbenɔnɔwo kakakaka va de asi ne egbe yi ke wòle afia. Ale yi ke wonɔna agbe tsã wòdzena dzi na wo kple ale yi ke egbe míɔ sɔhɛwo míagbe nɔmee yi ke wò nu gblẽm tso mía ŋuti gake mía ŋutɔ menya be nu gblẽm tso mía ŋutiwo ŋu. Exlɔ̃ nu mí sɔhɛwo vevietɔ nyɔnu yiwo ke le atuƒe. Egbɔgblɔm be ɖe menye gbe sia gbe ko ŋutsua si nɔ ge wòawɔ nu o. Wò hã tɔwò vi ɖe, ŋutsua hã tɔ vi ɖe. Minɔ mia nɔnɔewo ŋuti, miaɖo ɖaŋu ne mia nɔnɔewo ne wòadze edzi na mi ale be agbea mezrɔ̃ nenema ko. Eglidzaglidza vi ɖe le eme. Ne yina vi ɖe nage vi ɖe nenema wòle. Ta míadze gbagba míalé be na mía ɖokuiwo. Mía ŋutɔ míekpɔ etsi exo ƒe alafa ɖeka kple 20 gake ne ekpɔe fia ee tugbedze koe. Ewɔ abe nyakrampu ewɔ abe metsi alo ko dze abe metsi awi ene. Etso agbe dedi agbe dzadzɛwo katã ke wònɔ gbɔ eɖo to dzilawo ezɔ ɖe woƒe mɔ dzi eye wòbe wònyo nɛ gbea. Ta míawo hã mía katã míasrɔ̃ nu tso mama gbɔ be míawo hã míaƒe agbe nate ŋu adze dzi na mí. Akpe na mi, akpe na mi. Evawo lee, nyanyui aɖe tu mi he. Fifia Venɔ TV-a wodee ɖe agba dzi azɔ be wò ŋutɔ nàkpɔe le wò TV dzi. Decoder ɖe sia ɖe yi zãm nèlea, tɔwò koe nye be agba yi wode na wòa ƒe ŋkuvia nanye woame eve. Evɔ ne wò ŋutɔ mènya mo nɛ oa, ke yɔ agbadelawo woava di na wò ko wovɔ kekeŋ. Eke ɖe wo ŋu. Eʋe gbe nyadzɔdzɔwo, eʋeawo ƒe alekewɔnumaŋlɔɖiawo, dekɔnu yi nye degbenɔnɔ adodoeawo, lododowo, abe bubuwo, xotutuwo, kple modzakaɖenu vovovowo le wo gbɔ nàkpɔ atsɔ aɖe modzakae na ɖokuiwò. Ame ŋutɔ me ƒe degbe mee wokpɔa drɔ̃e ɖo wònya lina. Eya ta tso kaba. Fifia nenye be nèkpɔ TV geɖewo dzi fifia, eblugba koe kple drɔ̃egbewo, gake eʋegbe akpɔakpɔ yi ke nye mía tɔ Avenɔ TV. Ne èle afi ma kɔ, èkpɔ ge. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Anointed Vessels Tabernacle sɔlehame ade wɔna vevi aɖe tome si dzi woda ŋkɔ ɖo be A Night of Singing Hallelujah alo eza blibo ɖeka ƒe kafukafu kple aseyehawo dzidzi. Sɔfo gã yi ƒe atata wɔna kpeɖia anɔ enye Apostle Richard Alpha Praise le Ho abɔƒoƒe gã alo Ho Sports Stadium le ƒe dzinu 20 ƒe ŋkeke 24 gbe tututu. Fiega 7 me ko wɔna adze gɔme butubutu. Ke tanya yi dzi wotu wɔna ɖoe nye David gblɔ be mayra Mawu esia yi eye eƒe kafukafu anɔ nunye me esia yi. Psalmowo ƒe agbalẽ ta 34 kpukpui gbãtɔa me. Míele dua dza kpem, mikplɔ dɔnɔwo vɛ. Sɔfowo, hadzilawo kple mawudɔwɔla bubuawo katã míele mia kpem tɔxɛ. Dɔwɔƒe yiwo ke do ŋusẽ wɔna vevie enye Alleluia Media, Avenɔ TV, Volta Star Radio kple STC. Ke ame yiwo ke de megbe ne wɔna vevi yae nye The Trade Makers Company Limited, Star Jewelry, Koi Hair and More, C1 Kitchen, L&J Travel and Transportation, Alleluia Foundation, DK Photos, Glory Motors, First Day, Dorcas Clothing, The Rosa Trendies, Tea Shop, Ed Seth Laundry, Blossom Cosmetics and Mothercare, and Alleluia Construction. Nɔvi va eye nàkpɔ Mawu ƒe gãnyenye. Joy like a river, peace like a fountain.